Horas ma di hita saluhutna manang di dia pe hita maringanan, tongtong ma didongani Tuhan. Songon naung somal isi ni videonta sangombas on, i ma taringot tu na mate mangkar, manang judulna tabaen marsise di na mate mangkar. Manang di na deba didok ma mangkatahatai. Somal do i di sada-sada luat manang di tano parserahan. Atik dia ndang adong di angka tutur na jonok. Bangko ma i gabe natuatua ni huta. Paboa sisada anak sisada boru, i ma di na laho manuturi. Songon on ma di hatana, alai andorang so tamulai, tongtong mangido iba didukung, di like, di komen, di subscribe, tarlumobi ma tu angka raja panuturi. Boi ma dibaen masukan marhite komentar asa boi songon pedoman tu hami angka sundut na umposo. Jadi songon on ma hatana. Santabi godang ma di punguan na marhabot ni roha, tarlumobi ma di hita dongan sahuta, natuatua. Adong do hata ni natuatua na mandok, naung binereng i ingkon do pamanaton, naung binoto pe ingkon do patangkason. Marhite i ma antong asa boi mardalan sogot tirti acara, i ma tirti acara ni na tangkas tapaadop-adop di tonga ni keluarga ni hasuhuton. Asa boi denggan sogot mardalan acarana andorang so tataruhon tu inganan parsatongkinan i. Marhite i tongtong do hita tutu sungkunonta jala tangkasanta di hasuhuton. Marsuara ma hamu dongan natuatua ni huta, ise ma hita na laho manangkasi. Songon i ma hatana, gabe ma jala horas, ninna dongan natuatua ni huta ma. Dung i mangkatai ma hita suhut nami, gabe jala horas. Na parjolo sahali atas nama ni huta, ro do hami tutu mandapothon hamuna, i ma di gora manang di joujou ni suara ni andungmuna hasuhuton. Ro do hami tutu paboa na sisada anak sisada boru hita, manang sisada las ni roha jala sisada juk ni roha. Marhite i ma ro hami manangkasi hamuna hasuhuton. Alai andorang so hutangkasi hami suhut nami, tongtong do tutu hami natuatua, dongan saringkat, saluhutna ma dongan sahuta. Na dohot do hami kehilangan, marhite i hami antong dohonon nami ma, anggiat ma sai dijalo Tuhanta di tangan siamunna manang di inganan naung pinaradena. Jala tumibu ma tarapul keluarga na tinadingkonna. Na dohot ma hami dongan sahutamuna marhabot ni roha. Na parjolo sitangkasan nami suhut nami, toho ma tutu songon na nidok ni natuatua, tungkar pe na binereng ingkon do pamanaton, naung binoto ingkon do patangkason. Asa luhut tutu umbotosa situan na torop jala boi sogot manang haduan manang andigan di tirti acara mardalan denggan andorang so tataruhon tu inganan parsatongkinan. Sitangkasan nami suhut nami i, andigan ma na laho suantononta, jala di dia ma ingananna. Atik na boanonmu tu bona pasogit manang dison do suantononta, ala adong do dison disediahon saringkat manang huta, i ma songon udeanta. Na paduahon taringot di ingananna manang rumarumana. Atik so adong dope diparade hamu, tongtong do adong asa boi diurupi hami manang diurupi dongan sahutamuna. Tu na patoluhon, atik dia adong manang di angka patupaonmuna songon di ari parpudi sipatupaon Tongtong rade do hami mangurupi dongan sahutamuna. Dung i nihatahon ma muse taringot tu dung mangalusi hasuhuton. Nitangkasan ma muse taringot ma tu na mangihut manangkasi suhut nami di angka tuturmuna. Molo nung rade do nasida, tarlumobi raja ni tutur hulahula dohot tulang sibaen saput manang na hulahula sibaen tujung. Molo baoa do imana, tulang ma sibaen tujung. Molo boru do imana, molo ina do imana, hulahula ma sibaen tujung. Molo nung rade do nasida, asa tangkasi hamu ma suhut nami. Songon i ma rupani dipatangkas ma hulahulana manang na tulangna. Molo nung rade do nasida, asa las i ma gokkonna ro tu ulaon marsogot. Songon i ma isi ni kontenta di bagas on. Jala godang do rupani boasa hubaen on. I dope mulak sian na masa mate mangkar naposo, gabe tubu roha mambaen konten on. Jadi somalna molo siaran langsung manang marvideo on tong di tempat di kejadian hurang do gunena. Jadi songon i ma isi ni videonta songon boasa on, di angka na hurang andol manang na hurang uli pe di pandohan. Jumolo ma iba marsantabi. Horas, horas, horas.